tai au to tai au ko file mu ta ko ia ko mori mai ai ko foi fua mo ta ko mo ia ta ko ka ko ia te ia ta ma lo na mu tai foi o sa tudo na rua sa to fela ai na via ia mesu Lima Maria da Calicia, essa foi o primeiro que se foi no Capitão. O tua io, o tua, o fogo tau, a florina, o tomaroso, o seu foio, e a tato que o mai pera e a te iasu, o tato olho. Le tato tabu yaki ya tua nels worship. Lele o maua se fale e pea foi o maua so mau fanga e tu waila na toloai o au lava whatafaita ulanga e li o aue o lo tupu ma lo atua am via I lato o no nofo I lo fale lato te vivi pea I ato oi Io e tomato o ya si oi no marosi o ala o yo lato no toria Lato sa vai marosi te e io e lato siona I uma de tua Então tau fatasi Au e liile tuo de lala maia mai teltau Oina mai e liile lofa tu noa male manuia Ele tau fia ia se mele Even the sparrow has found a home and swallow her nest for herself, where she may have her young a place near your altar. O Lord Almighty, my King and my God, blessed are those who dwell in your house. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, who have set their hearts on pilgrimage. They go from strength to strength, till each appears before in Zion. For the Lord God is a sun and shield. The Lord bestows favor and honor. No good thing does he fulfill. Battle to time. Lord our God, the Holy Spirit, come into our hearts, so we may worship you in truth and in spirit. Le tua silisides, le nganga pa iae a fio mai, e whaatumuina o mātou tangata, te soasoani mai ma whapaiaina le nei sauninga, whaatumuina I mātou I lo nganga, te tala o mātou roto, I whae o na mātou wofo I na atu le nei sauninga, le nganga ma le whamaoni lau. Mātou wala au e ala I lo lava suafa Yesu. Amen.
Ngā tātou vi atu I le atua I le pese lima. Lima le pese I tātou te vi ai I le atua. O sili le ata mai o le ngata I manu uma o le vao na whaia e le li le atu. Whai mai foi, whai mai o ia e le whiwhine. E moni ea na whetalai mai le atua. Kua te lea ai I la au uma o le whatua. Ona kutare atu ai ea whiwhine I mata. O kua la au whatua na mata.
fua le la au i te tonu o le whatu anga na wheta laima iai le atua, aua mate ai ai, aua foi mate papai atu iai, ne i maoti. Ua o sila fia e le atua, le aso lua te ai ai, e pupula ai o lua mata. Na vea ai lea o lua e peini atua o lo iloa le lelei ma le leanga. Ona pupula ai lea o la o mata. O lai loa o le lava lava i la ua. No la fatu ai lea o lau, le mati o fai mo la o titi. No whala awa tu lea o le ile atua ia atamu, o whape atu ia te ia, o whea o iai oe. Whetala i atu o ia, o ai ea wana tau atu ia te oe o e le lawa lawa. O e ai ea i le la au ma o whai atu ai ia te oe, e aua e te ai ai. Ona whetala i atu leo le li le atu o e whawhine, se ale nā mea ua e whaia. Na tali mai leo le whawhine, na whasi se mai le ngata i a te au, ona o ai ai leo. Nā tau whaitau whaatasi ma le whaiupo sifunga le lima. O te whakuina le whita ngai atu o lua ma le whawhine. Lau whanau whoi ma lana whanau. Nā te tūro momo ina lo uru. A oe e te tūro momo ina lo uru vai. Ma lama tuli mai e le nganga o le atua i e tātou uma. E ale le tātou whaitau. Ma whalongo i ana whiompa i. Mau i a te ia le mi inga, nei maas umai o me whamavau gawa. Amen. Ko pese se lautonu sfuma i tonu, tātou te vi ai le atua. Se lautonu sfuma i tonu pese.
tau, tātou wifo, na tālo I le tua. Ioe le atua mamalu, le ali o le file mu, alo mātou ta mā e whaavavau. Whaavavau lau o fio, wa o lau o fio le ona mea uma, lena e fofoina mea uma lava o le langi ma le lalolangi. Wa o lau o fio o le matu sau o mea uma. Wa o le tangata o le pale ali o au ngā rue mamana. Na e whaamanuia ina. Tuina I ai lau ta mau a inga ma le ola. E ngā lue ai ma whaafo I atu le vi inga ma le whaamanua te tau ma lau fi. A o le tangata fo'i. O le urua tangata na e whaia. Ua mafua ai o na anga sala le laro langi mai mato una. Al po mai lea ma le lotu mai o o tangata whatuatua. Te ifo ma tā puai la o fio le atua silisiliesi. Wana e to e fo'i mai lava le ali ma fio mai. Na ia to e whafou la tātou māwhitanga ma lau fio o māre o lepa. Le atu. E tu mau lava I lau fio le vi inga ma le whamanua e whafoia e au tangata ma lau e kāresia. Whaftai tele ule whamaloa lofa. O loa lofa silisili ese lea, o loa lofa e whaavavau, o loa e fo ina mai pea, le ola ma le malosi fo. O e tausi ai pea, o tangata mai mato uma. O loa lofa wa mato kufi tau whao ai wha manu yana e tele. O loa lofa, o mato o mori ma wina pēr. E ui lava I le fita ma whainga tā, o le whainga ma langa a o tangata. Ia o loo whai loa mai pēr, o mato o mori ma wina pēr a loa lofa. E ui lava o nā whea o mato tangata I wha mai o le soifuanga. Maise o le fili maana au e lamatia le soifua whatuatua o au tangata. O loa lofa lava lea leri. O loo muambua ma tau le muli la I mātou. Ta whai lava le tua. Ta whai ta mā. Le soifua lau le lei. O e fo ina pēr. Tonu o lau e kālesia mo loa atu. E a mata mai ta mā ma tina mā tutua. E yo o lawa I se pito whatauga. A whakaile atua no le malosi fou ma le ola. E whasoa mai pēr I o tangata ma lau e kālesia. O ma whai ai na whaawa wina. Tiute ma whaiva e o na tofi ai o mātutanga. Pāwhtai au mea alofa ese o tāleni wa e whamunui ai o tangata. E ngā lue ai I lona bala wina. Tiute whi au ma ngā ruena. O le aso ma le aso. Whai le atua, I lau whesosoa ni mai, ma au whamunianga I lau e kāresia,
E le ngata e te tonu o le nei e ka le sia o au ngā ruenga. Le e ka le sia ma le e ka le sia o ngā rurue ai lau whanau whatutu. E ati a e pēr whaolo o ina pēr lau tana le lei a Iesu Kristo. A whtai mo le nei a wanoa o mātou maua o mātou whairoa i ai ma o mātou ainga o wō mai e masani o mātua e o i whana whai ai o na mātou whaikāpua inga whaitasi o tonu o lo māru tāpua. A whtai le whaoletanga na e sauni e ala ia Iesu Kristo lo wāre pēr. Saunia le tō miola mō i mātou malawa o rau whanau wāna sa. Mātou mawai le ola fōu ma le ola e whaoba. U mau lau fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Nei māsu uma e o le whauna. E pa ngāra wa lea ni ie. O mātou wola, a mātou mea whai, a mātou wā mionga matu, o le tusa ai ma lau sila whanaka. O mātou muli ma whaalongo, i upu tau whaase se ale whili mana au. O mātou usta ia ai o mātou le whaalongo mausita i au polo inga mo i mātou. Aso mātou ngā rue ma lo mātou wala uina, le ato toa ma ua whaatae a lunga e ngā rue a tangata i ona tofi ma jute a lo mātou wala uina. Tono o ngā ruenga, o a inga whapea lau whiau ma lau ngā ruenga. Pele o teimi o mātou pai e whaitaua o a whiong pa ia, o upo le ola, o le sulu o mātou vai ma le malama i o mātou wala. O mātou te whaitau iai, whaatonu fo lau ai o mātou wala, ma le soifuanga o mātou wola. O mātou leto a anga fo'i e te kitalo e sa ili atu i la ofio mo so mātou mamuia. Kai alo mātou au maua i nei no fuanga ese. Ua mātou whaia pēa whaupunga ma whamtalanga e a whainga i lo ngona o nisi o mātou wa uso a tangata. O le wā o mātua ma whanau, o le au tae a o whanau e tusa ma o polo inga ma o wala. Whanau fōi lo lātou le usu tai ma le whalong tā, le whatonu atu o mātua. Ele lava o mātou se ma whale tonu. Mātou o ese pēa mai lau fi. Whaia pēa o mātou ma nao ma so mātou ilo. O mātou le sa ili atu lava i lau fi o le. Pele tele waso mo tenki. Mau o mātou tenki mea lea o ngā o le soifuanga. O mātou le sa ili lau fio le. E o lava i asu sa, o whai maaso o tāta whao e sa ili ai, e fia o le tanata. A o uma o ne e whata otu, le aso e whapa ia ina e tāpua i ma puno nou, a kuai o tanata i lau fio. Wa masala le tangata. O mātou se o whale tonu. Ai tau lava o le maliu ma le toi soi fua mānu mālo.
O loa alu tele o lo mātua ri whaolo o Iesu Kristo. E alofa mai, wha ngalo mai lei whonga lau e kalesia. O loa atu nuku mautangata. A ngalo mai I mātua kuma lau whanau ansa. Mea tua, e ui lava o na mātua o ese, e ui lava o na mātua o muri I tā inga o le soifuanga, le fili mana au. E le umalava lo walofa ma. Le wao lo walofa e whawa wau. O le alofa e le whatua o ia. O le alofa e whamaona. O le ala leo o lo mātua o atu. I o luma leo. O lofa maia I au tangata malau e karisi. I limi mai au whamanuianga. Whamanuia a inga o lau e karesia mo loa atu. Lau whanau. E e whamanuia a lātou sai I linga. O ngā ruenga o ngā rue ai wā manuia mai lau fi. Le ati na ina o lau whi au ma lau ngā ruenga le atua mātou te sa ili lawa ma whamanuia I lau fi. Te fua ina mai le marosi fōu mai ola, o le ta mau a ina mai lau o fi. Nā tia e ai a ina ma lau ngā lo. Mātou te tālo le ri. O ai lawa o lo fia maua, te whisosua. Apa atu o ao lawea. O ao lofa e lawea I lau whanau. Whamanuia atu le lātu. O ai fōi o lo tau o mau. O lo avea le whili mana au e whai mo lātu taita. Nā o lo ngana ma lo mana e taita e muia ai lau whana. Lau whana. Lau whanau. A pe fōri tina I a te risa o lo whata o toria I te tonu mauta ngāsi ngasa. Pe alau whanau o lo whata o toria I te tonu o aina. E e whamanuia atu I waila au ma whuala au. Whamanuia I au ali I matamata I whomai. Whoai le poto ma le ata mai. O wāsa I le linga ma tono fitina. A wala tuai lo mana whamaro lo I o tangata mawhiti. A mawhana whana lo nganga I a inga kua motu sia mawhitano tele I oti. A maisi atu lo nganga I a ilato uma le ali. E le ngalo le matu tutalo. Si o matu watu nupele o Samoa mo matu a inga. E alofa mia le atua ma whamanuia. E sosoani I taitai o le malo. Taitai o le atu nuku ma ainga. Musu ina e loa nganga I e latu maua le nganga o le alofa ma le whamaoni. E a se muia lau tele mo o tanata. E ie whamanuia I au e kalesia lele ie. O au na totofi o vala uina e taita ina le ola whale nganga o autamata. E ie whamanuia atu le atua le atina ina o lau whi au lau ngā. O ai le mau e tele le malosi ma le ola I au auna. O wā le ola whale nganga I o mau pēa nganga mo oele atua ma lo mano. Lo famia le lalo lange vesi o ma lo fita wai. E o lo fia pule I le ola ma le malosi o utangata. E a lo famia le atua o loa nganga e whatoa file mbuai le lalo langi ma ona whainata.
Mana tua fo i le mātou te talo o tama whanau o Samoa. Ngā i lato uma u ofo i na atu le soifua mai ola. E tau tua ai vai ngā au o le maro tele. E leo leo matausi o lato soifua. E marutia i lato i o aorofa. Amanuia fo i tama whanau o Samoa ma whanau le lalo langi ofo i na atu le soifua i a o onga maurulunga i kolisi ma i universite. Whamanuia a latu tau na whanau. E ngaro fōi a mātou te talo. A onga whawhai whi au e kare sia o au tau wina ai lau whanau. O wale wholewholeina o lau tala le lei i a Iesu Kirisu. E whapapoto ina i lato ma whamanuia a latu tau na whanau. Whamanuia fōi a o ona whaia ona. I so swami no ngana i lato mo pea le onsa e ngaru lue puno wa ia i o wale a o wina o lau whanau wa atau le tua mātou te o atu i o rumi mana tua o tangata e o lo mate la ina o lo fia ai ma fia feina so se vai panoa le lalo rangi. E ai ni mea no nofo ai o no lolonga ma mafu. Am le lei atu lau fio, ma whamanuia ma whamafu le whama e atu. E so swani ma whamanuia i au onga tā lai. Nau ngā ruenga whamisi o nale. O tala ina lo fina ngalo ma lau tala le lei i a Iesu Kirisu. E whamanuia lau fi. Whamanuia mai lau i kare sia ne iona la lata i tasi. O au o onga ngā urue o a fionga i ti a kono lau o onga o ao whalitua. Mawhitanga ati nā. E mawhitanga au tala vau le au whaipese. E o lava i le mātua o ngā susā, ka le leila o fio ma whamani. O ana ngā ruenga ati ae, sa i linga lau e karesi. Ngā tau te tunatu i lau fio, te au i tia ina mea umala. Kua fuanga lau pulenga, o le nāma Singapore. La fuatu i lau fio le tua e mulia ane. E alu lau tala le leile ne yaso i alu ma le mana le ali. Kai mi o i ruma mātou whaadama longo i se upu ma i au a fionta i. La aunga lau fio le tua. Mātou whaalongo ma le manino e whekarai. O iai se whi au tā ua mo i mātou e le ngata o le ne yaso. O aso uma o mātou whaunga. O le nāra mātou tuta. Tasi ai ma le manao lino o le tangata la wai. O mātou wofo i nātu le nganga whātua tua. Whai ai pealo lawa whina ngalo. Ai aua lau. So mātou whataua nā. Mātou tālo e ala i lau lawa suafa i e su le ali ma le whaora. Amen. Fast food pese tātou tūri ai leku.
Ole tātou lau mai le suaf no malu o le atua le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Amen. Tua whiwhiri o le neitai au, maua mai le kusi sa tātou whaitau, ma whanonga longa i ai, ke nesi o tāu koe tolu. O lona fuai upo e sifuru ma le 5. O te whatupuina le whiita ngai i ato o lua ma le whawhine, o lau whanau fōi ma lana whanau, nā te tui mo momoina lo ulu, a oe e te tui mo momoina lona muiwai.
Au tū o le nei aso sā. O le atua e whaia. O le atua e whaia. E kā huwio. Pino wa uma o na whaia le atua le tangata i lona whaatusa ma vea ma tangata ola. Uia vatu ia te ia le poto, le amia tonu, ma le mamani. Na whaia le atua le whea ngainga ne ia whaatele ina lona manuia. O lana polo inga e whamaoni ne ia ustai, tausi ma whamaoni ia tamu ia te ia. Ma vea aile la au e lo aile le lei ma le leanga. Ma o ngā tonu o lea whea ngainga. Aua le ai ai. Aua o le aso e ai ai e oti e lama. A mata na ustai e a tamu i polo inga le. Ta upo e tolu o kenesi. O loo wha matala ai le to i lalo. O le hulu ai tangata. Le tangata na wha moe moi ai le tua mo lana ngā ruenga. Ua sasi lana whiwhiringa. O lana soli i le pola inga na ala mai ai le amasala i le lalo langi. Na ala mai ai le oti i tangata uma. Ua le usu stai a tamu. Ua ia le whamaoni le whengaina. A lona atu. Le whai upo e skutasi. E o le whai upo e skumarelini. O le sa ili mai o le atua i le ulua i tangata malana tali atu i le atua. Whai a fo i le atua. Le whai ungo le tangata leo stai ana pola ina. Le leo su stai o a tamu ea. O la ba ua i le malai. A toa ma au ngā tukulang o lo whai mana. Wheta lai fu ile toa i le malai e o i le ngata. Nā te whātupuina fo i le whita ngai. I le vāo le whine male ngata. I longa i eise whine e fia le mele o le ngata. O wha male e ina e le atu. E mai e se solo na manawa. O ama mea ai o le efuefu i aso uma. Sao se taimi e wa ai le ngata. I ino mata e pupula ia. O le malaia o le ngata ma tō mai i le atua. O le atua e whaia. O le atua na whaia mea uma. O le atua e whaia le whai uma o mea uma na ia whawhai. God created man in his own image as a free creature with knowledge, righteousness, and holiness. And God entered into covenant with Adam. God gave Adam a responsibility for the garden and told him not to eat from the tree of the knowledge of good and evil. What God wanted from Adam is to obey him. But God gave Adam the freedom to choose. Genesis 3 tells us about how sin entered the world. It also shows us how sin enters our life. Adam and Eve chose to do what they knew was wrong. In eating the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, Adam and Eve seemed separated them from God. Living with the consequences of our choices teaches us to think and choose more carefully. Na suia ea le whinangalo le atua mō rana tangata. The good news, God who will offers us is unconditional love.
E ui lava i le poto, ma le mamalu na ia tu natu i le tangata. Ai pa u lava i le ansa. E le ai fo tangata po se tasi mea na ia fofoaina e au tutusa ma le atua. O le atua e whaia me sili mo lana tangata. Ana o le atua e muti vale lo na alofa. O le alofa e tu awanoa. E le ai fo se tasi e maua ai le whao le tana. O ia lava. O le atua lava na ofo na mai lo na soifua a toa. E ala i lona alo Yesu Christ. Jesus Christ opens the way for us to renew our fellowship with God. E mai paulo i lan tusi mua mua i Korinito. Wa whapei o na oti uma i a Adam. Whapea foi o na whalaina i a Kristo. O le toi tū manu malo mai o Kristo. O le whailonga o le toi tū mai o e oti. O to lalo foi le oti o na Kristo. O le whaalo tanga le nā. O le au whakutu. E kālesi. A pea le au whakutu o. O mai au na saunia o le whamai mai le oti. O le tātou whawai. O tātou whiwhi lima lava. E manui ai. O e mālai ai whatu. A whai o sasi le kua nai. Ko sa ili le atu. O le atu e whaia mea sili marto. O tātou ruma na e nuna. O wane ngalo lau whengai. Tonu o lau ainga. E vāo o ngā lii. E tua ngane i le tua whawhine. E whanau i mātua. E vā wha le mālo e o lava i te tonu o le kālesia. Le whengainga i e usta ia. I ata mia ai le whamaoni ma le alofa. O le whina ngalo na o le atu. Mo tangata uma na ia whaia. Ata mia ai fōlinga. Na whaia ai tātou e le atu. O lona mamalu ma lana ami o tonu. I atangia le soifua ma le ola o le tangata. O lana whengainga e whawau. Na ia saunia ni e tātou maua le ola. Ma maua ati e lana. Amen. Kare si pele o nole. A ponga maia. I rupo le whakununga o kalwhaka ia o tātou i o Yesu Christ. Mai a mawai, mai a apostolo pai. Wau foi, o maua mai le li le mea na o tu nātu ai i atu o tō. Lea lawa pōna whanake nai le li o Yesu. Na ia tango ai le areto. Ua ia whaakai o le tofi ai lea na whaiaki. Nā tango ia i ngā ai.
O tino le nei o tō whkofi masui o tō. I o tō whaia le nei mea ma whamantunga i atea. Ia whapea fo i le ipu i na uma o na ai ua whapea aku. Le ipu le nei o le whengai ngā fo lea i loto. I o tō whaia le nei mea ma whamantunga i atea. I aso uma tō te whainua. Wa o aso uma tō te ai le nei are. Ka whainu le nei ipu. Tō te whai loa tuai le maliu o le e a fio mai ui. I o tātou stana. Lea tua o le alofa fua ma le alofa motu ki vale le lau ki. Nau mātou wama ngaia tau lao ai ka ia. Mātou te tau tino aku. O mātou o tangata sara i. Lofu mai ma whamangalo i mātou uma rau kaisi. O mātou kālo i lau fio. E ala i o ngālo pa ia se ia fio ifo i luma o au mea lofa sisi. O le areto o mare waini. E e whapa ia i. A mātou kālo fia fo i ai ma whengi. E whapa ia ina ma o mātou tāna. Iesu ke risoe le rito le ola. Pāwhakatele i loso i fua a toa na hofo ina mai. O lou lava tino pa ia na whamamomo ina. O lou lava toto pa ia na whamalini. Le ia maa ngalo le tangata na sala i omi. I mau i lau fio le viinga le whamanu ma le whawhikai. Nei maso umai o i le whawai. Taga mau lava. Amen. On the night when Jesus was betrayed, he took bread and he gave thanks and he broke it in pieces. And he said, "Take this bread and eat. This is my body, was broken for you." In the same way, he took the cup and said, "This cup is a new covenant to my blood. Drink this in remembrance of me." Lea lava pō na whaalaka i nai e hiki o Iesu. I ni tango ai le areto o whaafikai, na tofi ai lea ma whai aki. Nā tango ia i nā ai o kino le nei o tofi masui o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamantunga i ate. Whapea fo i le ipu i na uma na lātou ai o i a whape atu. O le ipu le nei o le whengai ngā fau lea i lo toto. I o tau whaia le nei mea ma whamantunga i ate. I asa uma tau te whaia. Maua reto ma le waina ta auki se o tātou talia whakasi. Mai tātou pesi se laurus ku mai tō. O mai nei kai pūna e o sala nei. O le pūna o le
tusa o le kino. Mai toto o tātua li o Yesu Kristo. Whamamomoina ma whamalilina. O le whamamalina o tātua wangsa. Nā aia iai ma whengu ma le nganga tātai. Mai au tu o le mei kai. Ua whai le ia. Ua whai e le atua le whao le tanga mo oe mau ma le lalolangi o tangata angasau. Ua ia whafowina fōi le tātou māwhtanga ma ia ua māle ke le. O le whea mainga le nā le atua. O le wha maoni le nā o le atua. O le alofa wha o bau le nā o le atua. O lana tangata. O angsana. Ao le whea mainga e ao na tātou wha wau na whea. E ao na tātou wha maoni iai. E au foi o na tātou tausia. E whawa mau. E lofa ma le ame lei o le. Tātou maua ai le ola. Le ola fou ma le ola e whawa mau. Tātou tātou. Le atua, le alii o le ola. O le alofa fua ma le alofa mo te miti lau. Ua mai au na mātou whakau wina lau polo ina. Au lau polo ina e whakawai. Sa tonkon wai lo mātou wola whakananga. Ia mātou tū mau I lau tio e whakawau le tū ole ola. E sosuan mai o nganga ia I mātou uma. Ia mātou maua pēa lea nganga. O le whamaoni matausi. Kua tātou whangaina lea. Ka manuia mai. Ki lau e kālesia lei mai mātou. Mea foi o te toe o le leisa uni. Ma ngalo mai lau e kālesia mautana. E mātou te talo lea lafi o suapa Iesu. Amen. Nā tātou pese atu le tua, le pese limas fumakasi. Limas fumakasi le pese tātou tanvi ai le atu.
Was